Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya kudurir ar uggwá sobok loiré házir óiyi. Sobok ibár máze háizor, babul háizi, háizor boyanor máze háizor bohósore boyan gorá zaibou. Tóile háiz cúru óiye dé, háizor ebteda hoótte? Háiz cúru óiye dé yiánor máze tinnán koul. Koul awwal óilde, foóila koul óilde, baáz ki hoódde háiz sáde Hózorot Háwa aláihissalátu wassalám ibár uore nazil óiye. Tóile Hózorot Háwarttún woktót háiz nazil óiye, háiz Háwar uore woktót lahék óiye, ze woktót máze niki íbare jonnotottún lamai diya giyé, hé woktót lóta, mane, Hózorot Háwa aláihissalátu wassalámor sáñte háiz lahék óiye. Ibá óilde foóila koul. Dusára koul óilde, háiz sáde Allah tabaraka wa taalaye Hózorot Adom aláihissalátu wassalámor zer fuaindor uore, zíaindor uore musollot gorí diyé. Dusára koul. Ar tesára koul óilde, háiz sáde Boni Israilor thaimor máze, Boni Israile mosjidor máze zaiyóre nomás fori dógoi maiyafuain morotfuain ekkúañti. Hé woktót máze, nomásor cómot máze maiyafuain morotfuain loiré taalluk ói zaitogói. É cómot Allah taalaye maiyafuaindor uore háizor zoriya pabondi lagai diyé, háiz diyóre maiyafuaindóre mosjidor máze zonottú mana gorí diyé. Tóile e tinnán koul cúndor óilla. Kintu asóh koul óilde, rajéh koul óilde, ziyán niki Hózorot Háwa aláihissalátu wassalámor uore, mane, musollot gorí diyé háiz, yián óilde asóh koul. Yar baade babul háizi ibár máze cúde háizor bohós goríbo de no, nefasor ar esteházaró bohós goríbo. Tóile tinnán tin dhoilla cíc. Tin dhoilla cíc ónor baade yó, mane, cúde nam babul háiz diyé ar oinno din yíanor nam no dóre. Tóile yiánor wojá óilde, háiz sáde barbar ó, ó din yían atikká ó de. Tóile háiz zehón bicí ó, háiz mace mace ó, tóile háiz sáde asól óiye uinor hókke. Ótolla bóli háizor ahkam ar uinor ahkam beciccá háizor ahkam loiré mile. Ótolla bóli cúde babul háiz ziyán hoiyóre háizor nam diyé dé, ó din yíanor nam no de dé. Tóile kiyólla zendilla niki háiz hámica wakiya ó, endilla nefas de esteháza hámica wakiya no. Yar baade háizor logowi mana óilde bon, bái zon goi. Háizor logowi mana bái zon goi. Mesal, foóir uggwá báñgiyóre faní bái giyé, ibáre hoó de háiz. Ene? Yar baade córiyotor máze háizor esteláhi taarif óibo de, هو دم ينفذه رحم امرأة سليمة عن داء وسقر. Eén udún kún, ziín niki báibo, mane, رحم امرأة, emraator rehem, aurotor rehemottú, سليمة, ze emraattú salema, mani gom, tondurusto, aramiyot wala, عن داء, biyaramottú, biyaramottú gom, وسقر, ar sugurottú gom, yáni sugur no, mani 9 bosóror nise yó no. Tóile háizor taarif, esteláhi taarif óilde, هو دم ينفذه رحم امرأة سليمة عن داء وسقر. Biyaram edde ar sugurottú gom, endilla uggwá maiyafuar rehemottú zodi, mane, niyoledde óile ibáre hoó de, endilla hudún kúnore hoó de háiz. Tóile añára sobokor máze lami zai goi. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الحيض، یہ باب حیض کے بیان میں ہے۔ أقل الحيض، حیض کا کم مدت، ثلاثة أيام، 3 din، ولياليها، اور 3 rait. Háizor hom muddot óilde 3 din 3 rait. Háizor hom muddot óilde 3 din 3 rait. Yiánor máze ektelaf. Ahnafor nozdik óilde háizor hom muddot 3 din 3 rait. Kintu Imam Cáfi ar Imam Ahmodor nozdik óilde háizor hom muddot 1 din ar 1 rait cúde. Yar baade Imam Malekor nozdik, mane, háizor hom muddot dóijja nái, háizor hom muddot ki nái, dóijja nái. Kintu háizor bec muddot óilde 10 din. Háizor bec muddot ki? 10 din. Ar Imam Ahmodor, ya, Imam Cáfir nozdik Háizor bec muddot óilde 15 din. Háizor bec muddot ki ze? 15 din. Tóile ektelaf yián óilde héndilla. أقل الحيض ثلاثة أيام ولياليها, háizor hom muddot óilde 3 din 3 rait, ولياليها, ar 3 rait, وما نقص, ar ucíc ziín niki yáttun aró hom óibo, من ذلك, وما, uhún ziín niki نقص, hom óibo, من ذلك, yáttun aró, yíanottún aró ziín niki hom óibo, yáni yíanottún aró mani ذلكar morot óilde ثلاثة أيام ولياليها ya. 3 din 3 raittún aró ziín niki hom óibo, híin sáde فليس بحيض, híin ki no, háiz no. Bos híin ki no, háiz no. وهو استحاضة, híin sáde biyaraimma hún. Híin ki biyaraimma, وهو استحاضة, híinoré estahada hoó. Estahadar taarif aibó. وأكثره، أي أكثر المدة, hoóde háizor bec muddot óilde 10 أيام, 10 din. Tóile bec muddot ki ze? 10 din. Bec muddot abar Imam Cáfir nozdik 15 din. وما زاد على ذلك فهو استحاضة, ar uhún ziín niki زاد bec óibo على ذلك, ذلكar morot óilde, mane, 10 أيام, e 10 din, 10 dinottún aró, 10 dinottún aró ziín niki baribó óibo de estahada. وما تراه المرأة, ar ucíc, uhún ziín niki dekíbo, تراه المرأة, ziín niki dekíbo aurote, aurote ziín niki dekíbo, من الحمرة, humra mani, yián tulota musannif Allama alaihir rahmaye háizor húnor kessú rong boyan gorér. Rong sáde bóle hoi kisim aiyé. Zendilla niki lal asé, óloidda asé, mitthailla asé, yar baade direct ail asé. Ene, tóile iín beggín háiz, direct hala asé. Iín beggín háizor hún dóra zaibo, cúde dóla, dóla baade. Cúde ki baade de? Dóla baade. Kintu, Imam Abu Yusufor nozdik zibá mitthailla hún asé, híba yó háizor hún no. Híba yó ki no de? Háizor hún no. Tóile só, وما تراه المرأة, uhún ziín niki maiyafuaye deikké, من الحمرة lal, والصفرة óloidda, والخضرة ar mitthailla, ene, endilla hún zodi deké de óile, في أيام الحيض, háizor dinot mazé, فهو حيض, bos híin ó háizor hún. Ene, حتى ترى البياض خالصا, yahá tak ke direct dóla hún deké man foijjonto. Yáni dóla hún deké de óile híin háiz no, híin ki no? Háiz no, dóla hún baade ar beggín háizor hún añárar Ahnafor nozdik. Yar baade, والحيض يسقط عن الحائض, óde háize sakit gorí félaibo, háize mana goríbo, عن الحائض, háizattún háiz óinna walaré, háiz ódde híbaré, yáni zeba niki, ze aurotta niki háiz óiye, háiz óiye de híba, híbaré mana goríbo háiz óiye, mane الصلاة, nomazoré, nomazoré mana goríbo, يسقط mani gera dibo mani mana goríbo, والحيض, háize, يسقط, mane mana gorí dibo, عن الحائض, háiz óinna walawaré, الصلاة, nomazoré mana gorí dibo, mani nomaz foitto no dibo. Baade, ويحرم عليها، ويحرم عليها, íbar uore háram gorí dibo. Mane ki gorí dibo? Háram gorí dibo الصوم, ruzaré, mani ruza yó dóri no faribo íba. وتقضي الصوم, yar baade nomazoré yó félai dibo, nomazoré yó mana goríbo, ruzaré yó háram gorí dibo buli hoór, nomaz ó fori no faribo, ruza yó dóri no faribo. Kintu nomazoré koza diya no foribo, وتقضي الصوم, hóde ruzaré koza diya foribo. Ruzaré ki diya foribo? Koza diya foribo. وتقضي الصوم mani ruzaré forottú zaiyóre koza diya foribo. ولا تقضي الصلاة, nomazoré koza diya no foribo. Nomazoré, ولا تقضي, ar koza no dibo, الصلاة, nomazoré. Nomazoré ki no goribo? Koza no dibo. ولا تدخل المسجد ولا تطوف بالبيت. Yar baade ولا تدخل المسجد, mosjidor mazé yó dahél ói no faribó. ولا تطوف بالبيت, Baitullaré yó towaf gorí no faribó. Zibá háyeza asé, háyes óinna wala asé, e háyes óinna wala híba, mane mosjidor mazé yó dahél ói no faribó. ولا تطوف بالبيت, Baitullah Córiforé yó towaf gorí no faribó. ولا يأتيها جوزها, ar sáñte aái no faribó hañsé íbar zouso, mane cóhar. Tóile íba yó ki gorí no faribó? Íbar hañsé aái no faribó, yáni woti gorí no faribó. ولا يجوز لحائض, hóde jayes nái de háyezalla búliyoré. Háyeza mani zibá háyes or híba, háyes or de aurot íballa búli jayes nái. ولا لجنب, ar junubilla búliyoré. Junubi hoilé zibá niki wajibul gusul asé uá, Wajibul gusól íbaré hoóbo de junubi. E junubi de háiza diníwalla bóliyoré jaiz nái. Keratul Kurani, Kuranoré forónnan. Ki gorónnan? Kuranoré forónnan jaiz nái. Yián to cúde forónnan no, fúnonnanó jaiz nái. Kiyó jaiz nái? Fúnonnanó jaiz nái. Wala yajuzu lil muhdasi, hóde muhdes, zibá niki wajibul gusól no, mane hádase asgor wala, e muhdes íte, zibá niki beuzu wala asé íte, eriya baiththát hotá, beuzu walalla bóli jaiz nái de, massul mushafi, Kuranoré dóronnan. Al mushaf mani yián to Kuran. Kuranoré mos gorónnan, lomos gorónnan, dóronnan jaiz nái. Kuranoré dóronnan ki nái? Jaiz nái. Illa an ya'khuzahu bi ghilafihi, illa mogor, an ya'khuzahu, dóribo, hu, Kuran híbaré dóri faribó, bi ghilafihi, gilafor zoriya híbar, hír morja óilde Kuran, bi ghilafihi, hí, fihir morja, hár morja óilde Kuran. E Kuranor gilafor zoriya, gilaf hoilé ziyán niki uottú ekkán beráiyoré dewa, yiánoré hoóde gilaf. Yián gilaf uán no, ziyán niki hoor de yián no, sunduk, yiánottú murad. Sunduk ólo wada. Ki hoiyé de? Wala ya'tiha jawzuha, hóde nuaibó híbar joz, ene, híbar hañsé aní faribó, háizar hañsé. Wala yajuzu, ar jaiz nái de, li haizin, háizalla bóliyoré, háiza aurotolla bóliyoré, háiz óiye de aurot íballa bóliyoré. Wala li junubin, ar junubilla bóliyoré yó jaiz nái. E duní zonolla jaiz nái de, keratul Kurani, Kuranoré forónnan. Kuranoré ki gorónnan? Forónnan. Wala, arekkán mosala boyan gorér. Wala yajuzu, jaiz nái de, lil muhdasi, hóde muhdes, zibá niki hádos wala asé, zibá niki beuzu wala asé híbaye, híballa bóli jaiz nái de, massul mushafi, mushaforé musa gorónnan, yáni dóronnan Kuranoré. Kuranoré ki gorónnan? Dóronnan jaiz nái. Illa, mogor dóri faribó, an ya'khuzahu, hóde Kuran híbaré dóri faribó, bi ghilafihi, Kuran híbar gilafor zoriya. Fa iza inqata'a damul haizi, zehón niki munkata ói zaibói, yáni zehón niki fúrai zaibói, bon ói zaibói, damul haizi, háizor hún, háizor hún zehón bon ói zaibói, li aqalli min ashrati ayyamin, hóde 10 dinor age, 10 dinor age, ancto dinor mazé, no dinor mazé háizor hún bon ói giyói de óile, lam yajuz, ki no óibo? Jaiz no óibo, watiyuha, íbaré wati gorónnan, háiza aurot íbaré, háiza aurot íbaré wati gorónnan, wati mani milmilat, ham bestori, íbaré hoóde wati. Tóile lam yajuz, jaiz no óibo, watiyuha, íbaré wati gorónnan jaiz no óibo, zodi 10 dinor age bon ói giyói de óile, hatta tagtasilu, yáñttu ki gorá foribó? Gusól gorá foribó, gusól gorí baade wati gorí faribó. Otóba gusól no goré de óile, au yamzi, yátoba guzori giyé goi, alaiha, háiza aurot híbattún, waqtu salatin kamilatin, ekkán furussat nomásor wokto, eggúa furussat nomásor wokto zodi furussat báfe, kamil báfe nomásor wokto guzori giyé goi de óile, tóile híbat loi wati gorónnan jaiz asé. Yián ki hoiló de? Zehón eggúa aurotottú, háiza aurotottú zodi, mane, li aqalli min ashrati ayyamin, 10 dinor age zodi 7 din ók ba 8 din ók ba 6 din ók ba 5 din ók, zehóno dinor mazé 10 din no furai aijja, 10 din no furaibar age zodi hún zodi bon ói giyé de óile, ettór mazé wati gorónnan jaiz no óibo, hatta tagtasila, yáñttu gusól goré foijjonto. Au yamzi alaiha, yátoba e hottó nomásor thaim dairek guzori giyé de óile, ettór mazé wati jaiz óibo. Nomás yián ki óibo? Kamel ówa foribó. Wa in inqata'a damuha, zodi munkata ói giyé de óile, yáni bon ói giyé de óile, damuha, hár morja óilde háiza, háizar dom, háiz oinna walar dom zodi ki ói giyé de óile, inkata ói giyé de óile, li ashrati ayyamin, 10 din furaiyoré. Jaza watiyuha qablal gusli, ettór mazé qablal gusl, mane qablal gusl ki asé? Wati jaiz asé. والطهر إذا تخلل بين الدمين في مدة الحيض فهو كالدم الجاري. والطهر, tuhur, faki zodi, ki? Faki zottót mazé niki, ene golibo, ene hólol óibo, mazé hále foribo, faki zehón ki óibo? Mazé hále foribo, yáni tuhuror muddot, tuhur, tumrat, tuhuror muddot, tuhuror thaim ziyán asé, yián zehón mazé hále fori zaibo goi, bainad damaini, duwá háizor mazé, duwá domain mani duwá hún mani, yiántu duwá háizor mazé zehón uggúa thaim foribo, faki thaim. Mani tuñí uggúa háiz óiyo yar age. Háiz, uggúa mani háiz óiye, háiz ói baade ehón fak ói giyé goi. Tóile fak zehón óiye, tóile ehón faki zomana soler. Baade zodi muúntu areggúa háis aigiyé goi, tóile ela fak óiye dé, fakor zomanar age eggúa háis óil, baade muúntu eggúa háis óiye. Tóile ehón faki zomana mazé hále foijjé. Faki zomana mazé hále foijjé dé híyan óilde في مدة الحيض, háisor muddotor mazé foijjé dé óile, háisor muddotor mazé zodi gom óigiyé dé óile, فهو كالدم الجاري, híba óilde dome jarir dhikka. Mani, dome jari mani, zodi háisor mazé óiye dé óile, mani háisor thaimor mazé híndilla óiye dé óile, íbare háisor hún kerar diya zaibo. Zodi nefasor thaimor mazé óiye dé óile, íbare nefasor hún kerar gorá diya zaibo. Hotá yián, mosola yián no buzó né kiyá? Bas hoóinde gura gura hoóinde. والطهر, óde tuhur, yáni faki zomana, إذا تخلل, zettót mazé niki, mane, hólol foribó, mane, hólolot foribó, mazé maijja foribó, بين الدمين, duwá kúnor dormiyanor mazé, duwá kún mani, tuñí e macor mazé uggúa óiye háis, e macor mazé ónor baade, macor céce íba ki óiye, gom óiye. Gom ónor fore areggúa háis aái zargói oçáttú. Areggúa háis aigiyói. Aiyónor fore ehón mazé gom óiye dé íbar, íba mazé foijjé, tóile íbar cúrut óil, cécot óiye. Énor fore é thaimor mazé zodi é gom híyan abar hon thaimot forigiyói, háisor thaimor mazé zodi híba gom ói táikke aijó. Aijó háisor thaimor mazé íba ki ói táikke? Gom ói táikke. Zehón háisor thaimor mazé íba gom ói táikke, فهو كالدم الجاري, e híyan sáde dome jarir dhikka, íba kiyór dhikka? Dome jari, ó kún ze kún niki jari. Yáni, íba háisor thaimot dóile íbare háisor hún dóra zaibo, nefasor thaimot dóile nefasor hún dóra zaibo. وأقل الطهر, tuhuror hom muddot óilde 15 يوما. Ene, mani manúic uggúa faki, aurot uggúa faki hodin tákibo ek macor mazé? 15, 15 din foijjonto. ولا غاية لأكثره, becor honó muddot nái. Becor ki nái? Honó hot nái. Hodin gom táke yían ussar, Allar ttu mone hoó zedin gom dit fare. ودم الاستحاضة, yián dile ta musannif Allama alaihi rahma istihazar boyan ore cúru gorer. ودم الاستحاضة, istihazar hún óilde taarif gorer diya. Istihazar hún hoóde, هو, ó hún wa, ما تراه, zínore niki dikké híbaye. Ó hún ze húnore híbaye dikké, المرأة, aurote. Ó hún ze hún niki aurote dikké, أقل من ثلاثة أيام, tin dinottún aró hom. Dui din hún húdin dikké, ín dikké boi, ín dikké bon ói giyé ar nuaiyér. Hé októr mazé ínore hoóde istihazar hún, ínore ki hoó? Istihaza. ودم الاستحاضة, istihaza hoiyón de, هو ما تراه, ó hún wa zínore niki تراه, aurote dikké, ما تراه, zínore dikké, hu, dom hínore, hur morjó óilde dom. Dom hínore ze niki dikké, المرأة hone aurote dikké, أقل من ثلاثة أيام, mane tin dinottún aró hom. أو أكثر من عشرة أيام, yáto 10 din óiye, mane maiya uggúa háis óiye, háis ónor baade 10 din óiye goi, 10 dinor baade yó hún dekat asé. أو أكثر من عشرة أيام mani óilde híyan. Yáto ba bec, أكثر mani bec, من عشرة أيام, 10 dinottún aró bec, zodi hún dekat táke de óile, híin óilde istihazar hún. Abela híinor hókum ki? Córiyotor mazé híin aiyé de óile hondilla óibo? فحكمه, bas híinor hókum óibo de, híinor, mane, híinor córiyotor mazé jaiz najaiz hondilla óibo? Hóde حكم الرعاف, mane, ziín niki nak cíyara báñgowa, híinor hókum. Yáni manúic uggúattu nak cíyara báñge, nitti fitti nak cíyara báñge, mane, loat táke. Tóile manúic íbaye nomásor thaimor mazé nomás uzu banaiyóre, lo ailé aiyók goi, nomás fori félaibo. Íba níbattú nitti fitti aiyé de ótolla. Yá yó háisor hún óilde endilla, yáni háisor hún ailé yó uzu banaiyóre ki gorí félaibo, nomás fori félaibo. لا يمنع الصلاة, hóde nomásore mana no goríbo háisor húne, sorry, istihazar húne, istihazar hún, ziín niki tin dinor age dui din dikké, dui din dikki bon ói giyói, iín óilde istihazar hún. Otóba 10 din ówa foredde maiyafuattú háisa, 10 din baade yó hún húdun asé. Tóile íbar óibo de istihazar hún, héttor mazé íine nomásore mana no goríbo, nomásore foribó. ولا الصوم, ar ruzare yó mana no goríbo, ruzare yó foribó, dóribo. ولا الوطء, ar wotire yó mana no goríbo, yáni ham bistire yó mana no goríbo, ózi gorí faribó. وإذا زاد الدم على العشرة, zettót mazé niki dom bari zaibo goi, hún bari zaibo goi, على العشرة, 10 dinottún aró, 10 dinottún aró zodi bari giyói de óile, وللمرأة عادة, óde aurot íbattú, ze aurottú niki 10 dinottún aró hún barai aiyér, 11 din foijjonto aiyér, híbattú ekkán adot asé, ekkán ki asé? Adot asé, mane معروفة, en adot ze adottán niki maruf, mochúr maruf, dóijja bainda ekkán, maruf mani añára dóijja bainda, dóijja bainda ekkán íbattún adot asé, dóijja bainda ekkán din asé, mesal íbattú aiyé de bana 7 din, tóile 7 din baade ar no aiyé de óile, Ebar mazé sáde 10 dinottún aró bará zargói, híndilla óiye dé óile, héttor mazé رُدَّتْ إلى أيام عادتها, híba yó zodi loti aái zaibói híbar ayyame adotor torof, uo adot ze adottún niki híbattún, uo din ze din niki híbattún adottún dóijja asé, mane 7 din dóijja asé, híkka héddur dóribo, bakigínoré háizor hun no dóribo, bakigínor mazé nomás foribo, bakigínoré estehada hoibo. Ki hoiyé dé? وإذا زاد الدم, ar jobke ene bor zaye, الدم, hún, zettót mazé niki hún bari zaibói, على العشرة, 10 din baade lóda, 10 dinor uore aró zehón hún aát tákibo, وللمرأة عادة معروفة, maiyafuattún sáde, aurot íbattún sáde adote marufa asé, dóijja bainda ekkán adot asé, eto dinor mazé yó bono zagói yián hoiyóre. Tóile ebar mazé sáde 10 dinottún aró bará zargói. رُدَّتْ إلى أيام عادتها. Héttor mazé íba loti aái zaibói ayyame adotor torof. Ayyame adot mani uo din zin niki íbattún dóijja bainda ekkán din asé, 6 din ba 7 din dóijja bainda din asé, yíanor torof aái zaibói. وما زاد على ذلك, e dóijja bainda adot din asé dé yíanor baade uo hún, وما, uo hún, ze hún niki زاد bari giyé goi, baráiyore aiyér, 7 din dóijja asé adot, fottí mace mace 7 dinor mazé boni zagói. Ebar mazé 7 din baade 8 dinot aiyér. Tóile 8 nombor dinor mazé aiyér dua, e hún hín sáde فهو استحاضة, hín sáde estehada. Buzá giyé né? وإن ابتدأت مع البلوغ, zodi cúru óiye dé óile baleg ór fore fore, مستحاضة, ene estehada zodi aiyér dé óile, فحيضها, tóile hín íbar háiz óibo dé عشرة أيام, hodin, 10 din, من كل شهر, fottek macor mazé, والباقي استحاضة, 10 dinor baade aibó dé hín kiyóre estehada. والمستحاضة ومن به سلسل البول والرعاف الدائم والجرح الذي لا يرقع يتوضؤون لوقت كل صلاة ويصلون بذلك الوضوء في الوقت ما شاء من الفرائض والنوافل. Yián to ekkán masala boyan gorér. Yáni, والمستحاضة, estehada wala, uo hún ze hún niki 10 dinor baade 3 dinor age aibár óibo dé estehada, e estehada wala maiyafuaye. Ar uo manúic ze manúiccúattún niki سلسل البول, سلسل البول mane nitti fitti hórai óiya manúic, nitti fitti fecáb gorá gorí táke. Ibár óibo dé سلسل البول, hórai óibo dé ibár, Rohingya hotát. E manúic ibá. Ar والرعاف الدائم, uo hún, zin niki ze manúiccúattún niki nakcí ara mangi nitti fitti. Ruaf, en nakcí ara, ze nakcí ara niki nitti fitti ó, daim kaim ó. Nakcí ara mangi hoó dé ibáre yá. Tóile nakcí ara mangi dé manúic ibá tin kisim óiye. Baade, والجرح, uo gá, mani gá zohóm, uo zohóm, الذي لا يرقع, ze gá gan niki, ze zohóm man niki gom noór. E sair kisimma manúic iín sáde, iínottún sáde, nitti fitti nakottú lou aiyér, nitti fitti fecáb thokkér, nomás fori aiccé to, baade háizor thaim baade yó zodi rokto aát táker, e manúic iíne sáde, يتوضؤون, wuzu goríbo, لوقت كل صلاة, fottí wakt nomazolla buli hoóre. Fottí ek nomazor fottí ek woktolla buli hoóre ki goríbo? Wuzu goríbo. ويصلون, yar baade nomaz foribo. بذلك الوضوء, wuzu híba loiyóre, في الوقت, woktor mazé, woktor bútore táki de nomaz foribo. ما شاء, zedún saá hedún, من الفرائض والنوافل, foroz ókkolor bútottu ar nofol ókkolor bútottu, yáni forozor bútottu zedún foroz foittó mone hoó, wokto mutabek hedún foroz fori faribo. Nofolor bútottu zedún nofol foittó mone hoó, hedún nofol fori faribo. فإذا خرج الوقت, zehón wokto soli zaibo goi, بطل وضوؤهم, híbar wuzu yó batel ói zaibo goi, wuzu báñgi zaibo goi, wokto arkan goli óibar somot abar ki gora foribo? Wuzu gora foribo. Kiyólla híbattú nakcí ara zat asé, mane estehadar hún zat asé, mane baade hórai óiyore fecáb thokkat asé, yar baade uo gá, ze gá niki aijjó gom no gá, yíanottú fuñcát asé, héttor mazé zetún wokto asé, hétun tuñí zodi oinno hadas wagaira no goró dé óile, tuáñr wuzu tákibo, zehón فإذا خرج الوقت, zehón wokto nile zaibo goi, بطل وضوؤهم, manúic íbar wuzu ki ói zaibo re? Batel ói zaibo goi. وكان عليهم استئناف الوضوء, manúic íbar uore zoruri de, mane استئناف الوضوء, wuzure abar banonnan, wuzure abar noiya gorí ki goronnan, banonnan manúic íbar uore zoruri. Manúic honnúa, ze manúiccúaye niki, ze manúiccúattú niki wokto nili giyé goi, manúic íbattú wuzure abar noiya gorí banonnan zoruri. لصلاة أخرى, arek woktor nomaz fori foittó saá dé óile nomaz yíanolla buli hoóre. Yar baade musannif Allama alaihi rahma yián tulóta nefasor taariforé boyan gorér, nefasor boyanoré boyan gorér. والنفاس هو الدم الخارج عقب الولادة. Óde nefas hoiyúm de, هو الدم, uo hún, ziín niki, الخارج, niyole, عقب الولادة, baccar baade, bacca ónor baade. والدم, uo hún, الذي, نراه, zin niki الذي تراه الحامل, ere nun uggwá dibo dikko. Wahún zehún niki deké hámele iín, وما تراه المرأة, ar wahún uwá zehún niki deké aurote, في حال ولادتها, waladotor hálotor mazé, waladotor hálot mani buijjó né? Waladotor hálot mani قبل خروج الولد, wolod kúruc óibar age, mane? Tóile hín sáde استحاضة, hín sáde istihaza, istihazar hún hondin hondin. Ebar tiyan dilo teya, والدم, wahún, الذي تراه الحامل, zehún niki hámelaye deké. وما تراه المرأة, ar wahún zehún niki aurote deké, في حال ولادتها, waladotor hálotor mazé, waladotor woktór mazé. Aijjó no óiya, waladot no óiya aijjó. قبل خروج الولد, wolod aijjó no óiya, kúruc no óiya, kárec no óiya aijjó. Hén cómot mazé zehún niki deké, e dini kisím iín óilde istihaza. وأقل النفاس لا حد له, nefasor hom muddot sáde honó hód nái, nefasor hom muddotor honó ki nái, hód nái. وأكثره 40 يوما, íbar bec muddot óilde 4 din, bec muddot ki re? 4 din. وما زاد على ذلك فهو استحاضة, 4 din no, 40 din hoódde. E 40 din óilde bec muddot. وما زاد على ذلك, wahún zin niki bec óibo híyattún aró. فهو استحاضة, yáni 40 dinottún aró, على ذلك mani على 40, mane 40 dinor uore, 40 dinor uore zin niki baribo hín sáde, فهو استحاضة, hínore istihaza hoibo. وإذا تجاوز الدم, zettót mazé niki hún bari zaibo goi, على ال40, 40 dinottún aró, وقد كانت هذه المرأة, óde íbattún sáde accíl, mane, ولدت, íba yar age ki óiye, bacca biyaiye, قبل ذلك, yar age, ولها عادة, íbattún adot asé yar age, mani في النفاس, nefasor mazé, nefasor mazé íbattún ekkán adot asé, dóijja bainda, mani 30 din, 35 din iddur mazé ki ói zagói, bon ói zagói, híndilla ekkán dóijja bainda adot asé. Hé híndilla adot yíanor mazé ردت ki ói zaibói goi, loti ai zaibói goi, إلى أيام عادتها, e maiyafua íbar adotor dinor torof, adotor din óilde 35 din mesal, e 35 dinor mazé ai zaibói goi, 35 din baade baki aibó de ín óibo de istihazar hún, ín nomaz foribó, ruza dóribo. وإن لم تكن لها عادة, zodi híbattún zodi honó adot nái de óile, وإن لم, ar agor لم تكن لها عادة, híbattún zodi honó adot nái de óile, فنفاسها 40 يوما, íbar nefas óibo de 40 din. ومن ولدت ولدين في بطن واحد, o aurot, ze aurote niki ولدت, mane bacca biyaiye, ولدين, duwá, في بطن واحد, eggúa botonottú, mane ek feçottú zodi duwá bacca óiye de óile, فنفاسها, híbar nefas óibo de, ما خرج من الدم, wahún zehún niki niyelle, من الدم, mane zehún niki niyelle, عقب الولد الأول, foóila baccar baade. Foóila baccar baade zin niki hún bairé hín lota, Imam Abu Hanifar nozdik, íbar lota ki óibo? Nefasor hún dóra zaibo. Mesal, binna sóore eggúa ki óiye? Eggúa waladot óiye, eggúa bacca óiye. Yar baade areggúa óibo de házinna. Tóile házinna de binnar mazé nomazor thaim nái ya, dui okto thaim nái ya, dui tin okto thaim nái ya. E dui tin okto thaim ín zodi íbattún nefasor hún dóra zaibo, nomaz fora no zaibo. Kiyólla? E ínor mazé Imam Abu Hanifar nozdik e iín sáde ózode nefasor hún dóra zai de ótolla. Foóila bacca lota nefasor hún. Mane baade wa Abu Yusuf rahimahullahu taala, Imam Abu Hanifa de Imam Abu Yusufor nozdik hína. وقال محمد وزفر, Imam Muhammad de Imam Zufar, mane rahimahullahu taala, ítara hoódde من الولد الثاني, hoódde dusára bacca lota ki óibo de, nefasor hún óibo de. Nefasor hún dóra zaibo de. Tóile aijjar sobok óibo de eddur, onora buzí faijjó buli acá gorir, añí inore kúli hali hoi no farir, jehetu fekar masala in górot mazé foraile eddur giya mikká lage. Tóile onora ekka gori sorasori sairó saf saf gori saiba buli añí acá gorir. Assalamu alaikum.